Udah biarin anak lu berumah tangga aja pada mikir sendiri. Jangan suka dibela-belain. Orang tua mah doain aja. Lu lagi jadi abangnya, jadi emponya, orang mah ada lu ajarin yang bener. Rempukin bininya, ajakin ngomong. Lakinya ajakin ngomong, kumpulin semuanya. Itu kan adek lu biar ipar juga. Jangan pada dikata papa. Rumah tangga aja yang ngerasain bukan lu pada. Emang apa lu pada ribet-ribet banget jadi orang? Biarin adek lu aja mikir. Tuh, nyari duit bagaimana? Jalan keluar apa gimana rumah tangga? Jangan mau enaknya doang adek lu. Tadinya lagi muda sih lu jadi orang tua. Terlalu berarti manjain anak, apa-apa lu beliin, apa-apa lu beliin, dia kagak mikir nyari duit bagaimana susahnya. Kasihan bininya. Biarin aja kan anak orang. Gua mah kagak ngajarin lu. Jadi orang pada parku bagaimana-bagaimana. Yang tuaannya kudu ngajarin. Emang ya adek lu yang kagak bener, ajarin adek lu ya omelin. Jangan adek lu.